Nüüd 1994. aastal väitis James W. Johnson, et sigaretide suitsetamine ei ole rohkem sõltuvust tekitav kui kohv, tee või twinkid. Donald Trump tweetis mõni aeg tagasi, et globaalse soojenemise mõiste loodi hiinlaste poolt ja nende jaoks, et muuta Ameerika Ühendriikide tööstus konkurentsivõimetuks. Ja 2016. aasta jõulukuu esimesel päeval ütles Newt Gingrich CNN-i otse-eetris järgmist. Keskmine ameeriklane, ma vean sinuga selle peale sel hommikul kihla, ei arva, et kuritegevus on kahanenud, ei arva, et neil on turvalisem. Praegune vaade on, et liberaalidel on hulk statistikat, mis võib teoreetiliselt õige olla. Aga see ei ole see, kus inimesed on. Inimesed tunnevad end ohustatumana. Poliitilise kandidaadina järgima seda, kuidas inimesed end tunnevad, ja lasen sinul teoreetikuid järgida. Mis neid kolme näidet ühendab? Nad on kõik valed. Mis neid teineteisest eristab? Nad eksivad tõe vastu erineval moel. Aga seda tõstatab ühe fundamentaalse filosoofilise probleemi. Mis on tõde? Ja mis teeb millegi tõeseks? Vastuseid on palju, aga üks levinud vastus ütleb, et mingi väide või uskumus on tõene, kui see vastab maailma mingile objektiivsele tunnusele. Selle arusaama järgi tõde on teatav suhe, väite ja uskumuse ning mingisuguse fakti või olukorra vahel maailmas. Kui see tundub uskumatu, siis on varuks teine vastus. Väide on tõene, kui see on osa kooskõlalisest uskumuste süsteemist. Selle arusaama järgi tõde on teatav suhe väidete vahel. Aga kui teile tundub, et kogu see jutt tõest on üles puhutud ja et tõde ei ole üldse midagi nii suurt, olulist ja tähtsat, siis te võite öelda, et väite tõesus on lihtsalt samaväärne selle väitmisega. Ja selle arusaama järgi väljendid, nagu on tõene et, on lihtsalt teatud vahendid, mida me kasutame keeleliste operatsioonide sooritamiseks. Tegelikult vastuseid sellele probleemile on veel rohkem, aga olemasolevate, sest ma panen ette, et me võtaksime vähemalt selle ettekandajaks omaks esimese vastuse. Miks? Selle pärast, et esiteks see paistab olevat kooskõlas meie filosoofiast rikkumata intuitsioonidega, selle osas, mis on tõde ja mis ei ole. Ja teiseks, meie argine argumenteerimine toetub meie filosoofiast rikkumata intuitsioonidele. Nüüd see tõstatab järgmise küsimuse. Kui me oleme tinglikult kokku leppinud selle osas, mis võiks olla tõde, siis mis on vale? Abiks tuleb Aristoteles, kes ütleb, et öelda selle kohta, mis on, et see ei ole, või selle kohta, mida ei ole, et see on, on väär. Samas kui öelda selle kohta, mis on, et see on, ja selle kohta, mida ei ole, et seda ei ole, on tõene. Siit me võiksime tuletada, et valetamine on tahtlikult esitatud väärväide. Miks tahtlikult? No kui ma esitan tahtmatult väära väite, siis tundub õigem öelda, et ma eksin, mitte ei valeta. Valetamiseks ma pean teadma tõde. Seega valetaja teab ja austab tõde piisavalt, et vaevuda seda moonutama. Ja tema eesmärgiks on oma kuulajate teadlik eksitamine. Kui me tuleme tagasi esimese näite juurde sigaretide suitsetamisest, siis selle arusaama järgi me võime öelda, et James W. Johnsoni väide suitsetamise tervislikkusest või ohutusest on vale. Sest ajal, mida selle väite esitas, oli tegelikult sigaretitootjatele juba teada, et suitsetamine on tervisele kahjulik ja sõltuvust tekitav. Mis oli moonutamise ja eksitamise eesmärk? Sigaretitootjate huvide kaitsmine. Nüüd, filosof Harry Frankfurt on öelnud, et jama on teatud tüüpi petmine, mis erineb valetamisest selle poolest, et jama ajaja on tõe suhtes ükskõikne. Mis see tähendab olla tõe suhtes ükskõikne? See tähendab seda, et kui ma tahan jama ajada, siis ma ei hooli sellest, kas see, mida ma ütlen, on tõene või väär. Ma hoolin ainult selle mõjust oma kuulajatele ja publikule. Kui see, mida ma ütlen, aitab mul saavutada, mida ma tahan, siis ma ütlen seda. Vahet pole, kas ma räägin tõtt või mitte. Kusjuures jama võib ajada kogemata või tahtlikult. Me ajame jama kogemata, kui me räägime enesele teadmata teistele edasi kelleltki kuuldud jama. Jama võib ka ajada tahtlikult, kui me soovime näidata, et keegi ei ole piisavalt kompetentne, et vahet teha tõel ja jamal. Nüüd ma panen ette, et Donald Trumpi tweeti globaalse soojenemise kohta võiks vaadata näitena jamast. Miks? Selle pärast, et tõesus või väärus tundub ei olnud tema peamine eesmärk. Vaid peamine eesmärk oli saavutada kontakti teatud lugejate ja valijate segmendiga, kellel on juba olemas oma seisukoht kogu selle globaalse soojenemise jutu kohta. Nüüd
me saame tõerääkimisel, valetamisel ja jamamisel vahetaja filosoof Paul Grice'i maksiimide abil, mis iseloomustavad ratsionaalse ja koostööle orienteeritud vestluse osapoolte eeldusi teine suhtes. Ja tõerääkimise seisukohalt kõige olulisemaks nendest maksiimidest on kvaliteedi maksiim, mis koosneb kahest keelavast käsust. Esiteks ära ütle seda, mida pead vääraks, ja teiseks ära väida seda, milleks sul ei ole piisavalt tõendeid. Nüüd tõerääkija püüab neist kahest keelust mitte üle astuda. Valetaja eksib esimese vastu, jamaajaja teise vastu. Veel üks võimalus neil asjadel vahet teha on semantilise hoolikuse, süüdioleku ja hooletuse kaudu. Ütleme, et see tõerääkija on semantiliselt hoolikas, sest ta kasutab oma sõnu tahtlikult ja ettevaatlikult, et publikult ratsionaalselt veenda mingit seisukohta omaks võtma või mingist teisest seisukohast loobuma. Ta soovib järele kontrollida või püüab järele kontrollida, et ta väited peaksid paika. Tõerääkija seega peab Grice'i maksiimidest kinni ja on hoolikas oma sõnade valikul. Valetaja on semantiliselt süüdi olev, sest ta kasutab sõnu tahtlikult publiku eksitamiseks. Nüüd kohtus me mõistame kellegi hooletuses süüdi, kui ta oma kohuse täitmata jätmise tõttu on kellegi teisele kahju põhjustanud. Ma panen ette, et me võiksime jamaajajat pidada semantiliselt hooletuks selles tähenduses, sest tema ükskõiksus tõe suhtes võib tema publikut kahjustada. Nüüd tõelaatsus on mingi väite tõesena näimine, intuitsiooni või kõhutunde alusel. Tõesena tundmine. See ei sõltu faktidest, argumentidest ega tõenditest. Mõiste populariseeris saate just Stephen Colbert, kuigi selle etümoloogine ajalugu on pikem. Tegemist on teatud tüüpi kollektiivse enesepettusega, kus faktide ja tõendite puudumisel kõneleja ja tema publik püüavad vastastiku kinnistada teineteise kõhutunnet selle kohta, mis peaks või võiks tõene olla. Seda saab ka vaadata äärmusliku demokraatliku arusaamana tõest, kus tõesse suhtutakse samamoodi nagu liberaalses demokraatias usuvabadusse. Keegi ei saa mind sundida selle osas, mida ma usun, ja mul on endal õigus otsustada, millised mu uskumustest on tõesed ja millised väärad. Nüüd kolmas näide, millega ma alustasin, Newt Gingrichi väide kuritegevuse tõusust ja langusest Ühendriikides. Ma väidan, on vaateldav tõelaadse väitena. Miks? Esiteks ta ütleb selge sõnaga, et jah, liberaalidel võib olla mingisugune statistika kuskil, aga see ei ole oluline. Oluline on see, et mina tunnen ja mu kuulajad tunnevad, et kuritegevus on kasvanud. Ja see on ainus tõend, mida meil tarvis on. Ja teiseks tema eesmärgiks on teatud valijate segmenti ja publiku olemasoleva sisetunde kinnitamine, kus juures see publik on selle sisetundeni tõenäoliselt jõudnud Gingrichist sõltumatult. Nüüd jama ajamine ja valetamine on sageli tahtlik. Jama aetakse, sest see on retoorilises situatsioonis kasulik. See on kasulik sellistes olukordades, kus kõneleja eesmärgiks on publikut veenda. Strateegilise manööverdamise kaudu, mis seisneb siis retooriliste võtete ühendamises argumentidega, et mingisugune erimeelsus lahendada asjaosalisele soodsel viisil. Ja jama ajamise kasulikust sellistes olukordades seletab nii nimetatud jama asümmeetria printsiip, mis ütleb, et jama ümber lükkamiseks kuluva energia on ühe suurusjärgu võrra suurem jama loomiseks vajalikust energiast. Mis see siis praktikas tähendab? See tähendab seda, et kui mul ei ole fakte ja kui mul ei ole argumente ma seisukoha poolt ja ma jään jama, siis ma just kui täidan ratsionaalsel argumenteerimisel oma ettenähtud rolli, aga tegelikult tänu minu jama ajamisele teised osapooled on sunnitud oma rääkimiskorra kulutama minu jama ümberlükkamisele, selmet iseenda seisukohti paremini esitada või argumentidega kaitsta. Lõpetuseks, mida teha, kui teie pihta loobitakse jama? On kaks võimalust vähemalt. Esimeseks, visake jama vastu. Töötab, aga probleemiks on see, et enamasti ratsionaalsest argumenteerimisest siis enam midagi välja ei tule. Teine variant on natuke salakavalam, on kaudne rünnak. See seisneb selles, et te näitate, et jama aja ja seisukohad õõnestavad väärtusi, mille poolt ta ise on varem suusõnaliselt, kirjalikult või muul viisel olnud. Näiteks, kui me tahame näidata või väita, et terrorismis kahtlustatavate piinamine on midagi, mis tuleks lõpetada, siis kaudne rünnak sellise tegevuse vastu ütleks, et me peaksime sellise tegevuse lõpetama, sest see kahandab moraalset erinevust meie ja terroristide vahel. Ja samamoodi saab rünnata ka jamaajajat või tõelaadsete väidete esitajat. Mis on tänase ettekande moraal või kokkuvõte?
Kokkuvõte on see, et oluline on eristada erinevaid valetamise petmise viise, et osata neile paremini vastata ja ennast nende eest ratsionaalselt kaitsta. Tänan.